Custa atividadi est stètia realizada cun s'agiudu de sa Regioni Sarda, Imprentas duamillabinti duamillabintunu, Lei regionali bintiduus duamilladixotu, artìculu bintiduus. Saludi a totu is amigus istimaus de Cosas Bellas, po sa puntada de oi seus lòmpius a Macumere. Macumere est sa tzitadi prus de importu de totu sa cadena de is montis de su Màrghine. Innoi s'agatant meda testimonias archeològicas, nci funt nuraxis mannus e beni istugiaus. E nosu seus benius innoi po connosci mellus sa memoria, sa storia de custu logu e de sa zona etotu de su Màrghine, duncas cun su museu etnograficu de is cosas antigas chi ant istugiau, is butegas chi ant torrau a fai cun su sabateri, su ferreri, su su fusteri, duncas su maistru 'e linna e totu custas fainas Innoi in Macumere nc'est unu logu chi stugiat totu is cosas de su millesetixentus fintzas a su millenoixentus e est su museu prus importanti de totu su Màrghine. Duncas oi cun sa cooperativa Esedra eus andai a cumprendi, a connosci, a biri ita totu stugiant, ita totu nd'ant bogau a pillu e totu is cosas chi faint biri a is visitadoris. Duncas andaus impari e circaus de connosci mellus custu bellu museu chi s'agatat innoi in Macumere. E innoi seus in sa corti de is artes antigas, Sergio Muroni, Cooperativa Esedra, saludi, beni agatau E duncas, custu est su logu obertu aundi cumintzat sa visita de de visitadoris, de totu cussus chi bolint benni innoi in Macumere a a connosci beni s'istoria, no, s'istoria antiga cun totu custas cosas. E contami de custu museu. Tando, custu museu est naschidu in in su duemiza, duemizaeduos. Ah. Est naschidu comente una mustra. Ah, duncas giai prus de bint'annus. Eh, eh, beh. Poi l'amus mantesu comente museu e totu. Amus regortu pius de tremiza petzos intro de trastes de de onzi de onzi calidade. Che mi parit ca funt dae su millesetixentus fintzas a su noixentus, duncas unu tempus mannu, antigu. Unu tempus longu, bellu. Sa sa proprietade de custa de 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 totu sos petzos chi chi bi sun sun de de sa cooperativa Esedra e medas sun de sos privados chi nos l'an regalada e carchiduna nos l'at dada in concessione gratuita. E duncas innoi in custu logu obertu in sa corti, poita poi custa domu, custa est una domu antiga de su milleotuxentus, a cantu torrat? Metade de su milleotuxentus. Eh, su milleotuxentus. E fiat una domu de meris, de de campagna, ita fiat custa? Cando est naschida probabilmente est naschida comente che domo de campagna. E poi pianu pianu sa s'istrada, s'istradone chi passaiat dae nanti fit sa ex Carlo Felice. Certu. E tando pianu pianu ateras domos sun istadas fraigadas una a fiancu a s'atera e dae domo de campagna est diventada poi domo a sa centru de sa citade. A su centru de sa citade. Ecco, duncas innoi in foras, in custa corti, bosatrus eis postu eis postu unu pagu de molas, poita ci funt sa butega de su ferreri, no, po fai is arrodas de carru, su fusteri. Inoghe amus regortu totu su chi serviat a su mastru ferreri e a su mastru 'e linna po fagher atretzos varios, e su mastru 'e carru, mastru 'e carru deviat essere bravu a tribagliare sa linna e su ferru paris, ca in Macumere andaian, in Macumere e in su Marghine in generale, sas rodas sas rodas prenas. Prenas, ca funt cussas. E tando depiat essere bravu a tribagliare su ferru, a tribagliare su sa linna e totu. Eh, perché funt tropu bellas custas arrodas. E innoi est fatu totu un'atra, in cudda parti ita c'est, si traballaiat s'àxina ita. Inoghe amus fatu su chi est su magasinu 'e su 'inu. Su magasinu 'e su 'inu. Ca non non bi fut, in custa domo mancat sa cantina, su magasinu mancaiat e tando l'amus fatu gai. E amus regortu totu sos petzos chi servian po tribagliare s'àghina e po fagher su 'inu, l'amus regortos igue. Duncas innoi sa parti oberta, naraus, de sa corti de custa domu, ma aintru ci funt diaderus medas aposentus e ognunu de custus tenit cosas diaderus de ispantu, duncas deu domandu a Sergiu si m'acumpangiat a connosci beni custas cosas, andaus impari, andaus. E Sergio custu giai seu biendi ita totu est, custa est una richesa manna, poita innoi nc'est totu su lori, su trigu, totu su traballu. Inoghe amus regortu totu sos trastes chi servian po tribagliare sa terra, su laore, e po arrivare a regòllere su trigu. Certu. Dae su tribagliu de de sos giuos, no, fintzas a sa a sa regorta de su trigu. Poita intzandus cun cussus teniant is bois e totu cantu po portai su trigu Amus regortu s'aradu, s'aradu mannu de linna chi serviat po surcare sa terra e 'eniat semenada a trigu e trainada dae sos boes. E poi is carrus, poita biu una roda innoi, is carrus po ndi portai totu a mulinu, a traballai, in sa mola. Tenimus sa mola, sa mola asinaria, custa est fata de, su laccu lu tenet de linna e non lu tenet totu de pedra. E infati est bella meda custa, diaderus particolari. Serviat gai ca cando faghian pagare su datzio regollian sa mola, l'acuain e tando chi teniat sa mola depian pagare e invece su chi risurtaiat a l'acuare non pagaiat su semenadu. Ah, bene, bene, bene. Duncas, e custu est un'aposentu chi contat totu custas cosas, biu su sedatzu, su totu su strexu 'e fenu, Su totu is cosas. Po tribagliare sa podda, sa farina, su frùmene. Eh, totu custu. E innoi invece si ddu stugiant innoi su. Custa est sa, li namus in Macumere sa Russia. Ah, sa Russia. Est unu unu picculu magasinu de su trigu. Ah. De inoghe essiat su, b'est unu unu cassetto. Ah, de ortigu. De ortigu. Tiraiat su su cassetto de ortigu, calasciu in sardu, non cassetto, calasciu de ortigu, si tiraiat su calasciu e calaiat su su trigu a intro de sa meaza, mannas e minores, a misura de chimbe, de de cuartu. Certu, certu. E invece custas cosas serviant po is fainas de de. Serviant prima in su laore cando Po bentulare su trigu, una 'orta regortu, po bentulare su trigu serviat su triutu e sas palas de E sas palas. E duncas innoi est una cosa, ma sigumenti custa domu manna eus nau chi est propriu in su centru de sa citadi, ca intzandus candu dd'ant costruia in su milliotocentucincuanta nci fiat sceti custa, cioè non nci fiant domus a su costau, ne de una parti ne de s'atra, e poi est diventau su centru de sa citadi e totu cantu. Cantu aposentus ci funt innoi? Inoghe tenimus deghe, undighi aposentus. S'aposentu mannu, s'aposentu mannu, sa camera 'e lettu, li naramus. Dd'emus a biri dopu, cussa, poita mi praxit nc'est beni sa taula ancora, cussa originali fortzis E poi b'est sa coghina, sa coghina chi tenimus sa mesa 'e suighere in ue si faghiat su pane, sos furreddos in ue si coghinaiat in tianeddas de terracotta. E beh, ci funt unu bene cosas in custa coxina chi bosatrus eis torrau a bogai a pillu totus is cosas chi serbiant intzandus, sa mesa po fai su pani, ma no sceti, totu cussu, s'arredu naraus nosu. S'arredu, su ràmene, su ràmene deviat essere sempre lùghidu, lu fregaian cun sa chisina, aceto e chisina, achetu e chisina po ddu mantenni sempri limpiu, sempri lùcidu, ah beni beni beni, duncas e custas fiant is cosas chi fadiant intzandus is feminas Ma nc'est un'atru aposentu innoi in basciu, poita custa domu tenit prus pranus, su primu pranu eus a biri dopu atras cosas, ma immoi nc'est un'aposentu totu dedicada a su mundu de is ominis, de is pastoris, a no, chi est una cosa de importu po totu sa Sardigna, ma innoi puru nci fiant evidentementi meda pastoris intzandus. Amus. provadu a ricostruire su chi est su su pinnetu de su pastore, sa domo de su pastore, cun su labiolu po fagher su su casu, su casu e totu sas cosas chi servian in su cuile, non la tenian in domo, la tenian in su cuile. Dae sos ferros po tundere, sas formas de su casu o e ateros trastes de su genere. Ma innoi Sergio ita ci fiant prus brebeis, crabas, ita Per lo più berbeghes, ma ma fintzas baccas e porcarzos. E immoi cument'est sa cosa? Ci ndi funt ancora medas pastoris o sempri prus pagu? Si, est sempre, sa pastorizia est sempre sa s'economia trainante, li namus. E sa sa berbeghe est sa pius difusa in custa zona. Duncas, a propositu de zona e de tzitadi de Macumere de Macumere e totu cantu, tui as nau ca cun sa cooperativa Eseda, cantu seis in custa cooperativa? Semus tres socios, ma in a intro chi tribaglian semus in deghe. In dexi, ah beh, duncas c'est traballu puru po sa cultura e po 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 totu is socius e cussus chi traballant cun bosatrus. E bosatrus ita sigheis de a su visitadori, dd'amostais custa domu, ma pensu no sceti custu, eis a tenni atrus benis de innoi de Macumere. Su sistema museale. Ah, ecco. Su sistema museale est fatu de custa domu e de ateros sitos archeologicos chi sun in campagna in Macumere. E poita deu infati candu apu obertu custa trasmissioni apu nau ca innoi est diaderus unu logu de importu mannu po s'archeologia, c'est su villaggiu de Tamuli, de Tamuli, c'est su nuraxi de Santa Brabara de importu. In Tamuli che tenimus unu situ bellu e importante, b'est un'allineamento de pedra, nois li namus in Macumere sas pedras marmuradas, b'est unu contu chi nos aian contadu sos giargios nostros no su custas pedras alliniadas in sas tumbas de sos mannos, in sas tumbas de su gigante. Poi in su nuraghe Sant'Arbara, bellu mannu chi dominat sa sa centotrintunu, e est unu nuraghe imponente chi superat sos bindighi metros de artària. E poi est giau beni, a nai sa beridadi, est ancora bellu totu interu podeus nai, no? Est mannu, est mannu e e s'est mantesu bene. S'est mantesu beni, eh. Duncas un'atra cosa, prima de andai a connosci atrus aposentus, poita eus nau, sa coxina cun totu custas bellas cosas ca tenint, arredu e totu cantu, innoi ca su mundu de su trigu po traballai s'alimentu primariu de totu is sardus, de totu is domus, E poi s'economia trainanti chi est s'atra cussa de su mundu de is pastoris e bosatrus eis torrau a bogai totu is cosas ca srebiant po fai biri cumenti traballant intzandus a sa manera traditzionali is pastoris. E invecis immoi deu emu a bolli andai in susu, aici poi dopu mi contas custa cosa de su trenu, de su treninu ca teneis, ndi chistionaus dopu, poita In susu ita teneis? Ita ita fadeis biri a su visitadori? In su pranu 'e susu tenimus sa sa su telarzu, ah su telarzu, e tantu su tribagliu chi chi sas feminas e sas manos de oro de sas feminas faghian dae su telarzu a sas macchinas de cusire. Ah bellu, e poi no firmadì aici poita mi praxit propriu e ci andai, andaus impari, tui mi fai biri E fadeus biri, mancai ndi chistionaus, però bieus ita totu nci at essi in susu. Duncas parteus de su triaxu e poi bieus ita totu eus agatai innoi in custa domu de su museu de innoi de Macumere chi stùgiat diaderus unu sciacu mannu 'e cosas bellas. Andaus. Sergio, custu est su mundu de is feminas ma est de sa connoschèntzia de is cosas tècnicas po po fai, po traballai sa lana, innoi nc'est unu triaxu bellu mannu. Inoghe tenimus su telarzu po fagher bertulas, ita fadiant? Burras, burras, su fresi, su fresi po s'istimenta, su s'istimenta. E infati ndi bieus unu. Inoghe tenimus s'istimenta de su de s'omine, sa caputina a fitianu e su gabbanu, sa gabbanella. Cussa forsi est fata cun cun su A su telarzu. Eh, su telarzu. E e poi sa sa fiuda, custa est una fiuda, sun broccatos, istofas chi compraian giai fata. Eh si, custa magari de sa fini de s'Otuxentus, forsis, primus annus de su Noixentus. Ma innoi, duncas, custa custu aposentu aundi eis mantenniu totu su taulau antigu. Su taulau antigu, in custa domo s'est mantesu su tauladu, mancari at tentu carchi revisione, namus gai, no, però su s'originale sa sa maggior parte l'amus mantesa. Ecco, custa domo mi fiast narendi nci biviant propriu is meris innoi fintzas a sa fini de su Noixentus. Si giamaiat tia Bonacatu Mura sa sa proprietaria de custa de custa domo e fintzas a su millenovecentonovantases est bistada intre custa domo. E poi bosatrus in su duamilla m'as nau. In su duamilla sa sa familia nos at fatu bintrare po fagher una mostra temporanea, duamiza e duos, e poi dae cue amus fatu su su museu. E beh, e duncas intzandus est nàscia sa cooperativa Esedra. Sa sa cooperativa est nàschida in su novantotto, fit nàschida giai prima, ca faghimus escursiones, faghimus, acumpanzamus sos turistas in in giru po su Màrghine e sa Planàrgia. E su museu cun paris cun Tamuri, cun Santa Barbara e àteros logos sun sas metas de sa de sas escursiones nostras. E mascamenti femus nendi prima de su turismu e totu cantu, bosatrus teneis in gestioni s'archeologia, totu is situs, eus nau Tamuri, Santa Brabara e totu cantu, ma custa cosa de su trenu, de su treninu, ita est? Nois semus Trenino Verde Point, li namus. Ita unu trenixeddu, cumenti est? Su trenino verde de sas ferrovias complementares no de sa Sardigna, chi partit dae Macumere fintzas a Bosa Marina. E tando nois bendimus s'escursione cun su trenu, A intro 'e su trenu b'est sempre una nostra guida chi acumpanzat e faghet bìere e mustrat sos logos chi s'atraversan cun su trenu, fintzas apuntu a su mare de Bosa. Faghimus sa degustatzione de prodotos de de mandigare cun casu, pane, cumbidamus su 'inu, sa malvasia de Bosa e sos turistas sun medas cuntentos ca faghet atraversan su Unu territòriu chi andat dae s'interru fintzas a su mare. Beni, beni, beni. Immoi chi m'as contau de Bosa mi benit a conca su poeta mannu de Macumere, Melchiorre Murenu, at scritu cosas de Bosa, ma intzandus fiat totu diversu. Eh certu, fun brullas. Eh fun brulla, eh certu. Duncas ateras cosas po traballai sa lana e totu cantu innoi in custa in custu aposentu. Sos cardos po po scardare sa lana, po la pistare e la samunare prima de de essere de la 'atire po filare. Su fusu 'e sa cannocchia po po la tessere. Totu tribaglios chi andaian in seguito unu fatu 'e s'ateru finzas ad arrivare a su telarzu. E custas cosas invecias ca Custos sun sos pettines de de su telarzu. Ah e duncas si cambian si srebit una cosa, una calidadi o s'atra. O s'atera. Duncas, e innoi nc'est una bella cupa ca si fadiat frius. Sa cupula. Candu candu fadiat frius s'alluiant sa cupa cun su cravoni e cussu fiat su riscaldamentu. Sa cupula 'e su braseri. Eccu, innoi però nc'est un'atru aposenteddu e sempri est acapiau a custu poita inguni si cosiat, ita totu si fadiat. Sa prima macchina de. Non si fadiat, ita eis torrau a costruiri. Amus regortu sa prima macchinas de cosire chi arrivan in Sardigna a sa fine de s'Otighento e tando sas feminas incomintzan a, non lu faghian pius a manu ma si faghian azuare dae sa macchina. Ah, e duncas innoi eis torrau a bogai totu is fainas chi faiant is feminas intzandus, duncas traballànt, segànt, cosiant e preparaiant totu cussas chi fiant bistiris e cosas de domu e totu cantu. E ma nc'est un'atru aposentu chi bosatrus eis bogau una de is atividadis primarias, poita po andai in campagna po dogna dì, po is festas e totu cantu serbiant is butinus e duncas nci fiat su sabateri. Amus regortu totu su chi serviat a su catolàgiu, ma comente li namus catolàgiu, ca faghiat totu de pedde, de pedde crua e l'acontzait po fagher sos cosinzos o fintzas sos butinos. Suta de su butinu fin bullitados, ca depian durare medas annos, non podian cambiare onzi annu. Paris cun su catolàgiu b'est su mastru sedderi, su chi faghiat sas seddas po sos sa sedda e sos firmientos po po sos caddos de pedde po sos Poita innoi in Macumere nc'est una traditzione antiga, is ominis andant meda a cuaddu, mi parit. Andaian, andant Andant ancora, eh, nc'est ancora custa traditzioni po is festas, po is pariglias, po totu cantu. B'est una traditzione chi namus po carrasegare e currere a puddas. Ah. Tando in custa in custa carrela in dananti 'e su museu. Ma ancora oi si fait custa cursa? Si faghet, si faghet ancora oi. Tando sos sos cadderis curren paris po po leare sa pudda o o sa padedda. Chi poi sa pudda, a nai sa beridadi, mancu mali si ca est de petza o de plastica, unu tempus inveci sa pudda sciadada, dda poniant diaderus una pudda bia, ma Mancu mali chi is tempus funt cambiaus e oi si fait sceti una evocatzioni de cussu chi si fadiat in is tempus antigus. Però bella custa custu mundu de is ominis e de is feminas cun su cuaddu, cun custa bestia nobili ca teneus innoi in Sardigna e duncas su is seddazus e totu cussu chi est su mundu chi srebiat po andai a cuaddu, innoi dd'ant torrau a bogai a pillu. Duncas diaderus una cosa de importu a visitai custu museu. Si torrat agoa cun su tempus, cun sa memoria e totu cantu e si connoscit cumenti si traballaiat prima. Meda chi visitan su museu sun betzos e totu. Ah. De de Macumere, ma fintzas de ateros logos de Sardigna e benint inoghe e regordan cando tribagliaian cun cun cuddu traste, cun cuddu atretzu, cun cuddu e e si mentovan su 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 tempus chi est Onnia borta po is becius est unu corpu a su coru, eh, poita ti torrant agoa cun sa memoria. Duncas a Macumere, chi est custa bella tzitadi manna e giai deximila personas chi bivint innoi, est connota meda po dogna cosa, innoi ci fiant is sordaus, poita sa caserma 'e Mura de dogna logu de s'Italia Funt bennius innoi e dognunu chi tenit un'amigu foras, mancari nat, eh deu connosciu sa Sardigna poita seu andau a Macumere a fai su sordau e innoi fiat diaderus unu centru de importu mannu. Oi est unu logu de cultura, poita faint espositzionis de librus, manifestatzionis, tanti cosas bellas innoi si faint in custa in custa citadi. Si, b'est Siguramente semus sempre aspetende chi si fetat sa si potet si podat fagher sa sa mostra de su libru, che est una una manifestatzione importante po Macumere e po su circondariu, ma est importante in a livellu regionale. Mustras de de nois faghimus mustras de onzi tipu, como nde tenimus una in in un'atera sala espositiva dedicada a sa ferrovia de Macumere, de sa Sardigna e de Macumere in particolare. E de Macumere, e poi nc'est de nai ca innoi nci funt e dus corus polifonicus a boxi ugualis, paris, e poi nci funt dus grupus de folclori, duncas nc'est diaderus unu bellu grupus musicalis, insoma una bella citadi bia e sempri in movimentu. Ma immoi a propositu de movimentu nosu si moveus de innoi Artziaus pagu pagu ancora, poita s'aposentu 'e corcai, mi parit ca non est in custu pranu, est sollevada pagu pagu, no? Appena pius su. Andamus a sa sa camera 'e lettu, s'aposentu mannu, inue maridu e muzere, insomma, passaian sa sa maggior parte de su tempus. Andaus andaus a dda biri, aici poita sigumenti diaderus bella ma bella meda, andaus umpari a dda biri. Passaus de innoi, toca. E custu est s'aposentu prus mannu, s'aposentu 'e corcai, sa. Custa est sa sa camera 'e lettu. S'aposentu mannu, sa camera 'e lettu teniat unu lettu a una piazza e mezza. Custu est totu in ferru, te, Est una lamierina. Inoghe de bellu teniat su sa madreperla. Ah. Chi fut totu inghiriadu a madreperla. E ite cosa bella, castia, est pintada custa custa foto, totu pintau e intarsiau de madreperla. Mi praxit meda custa cascia, custa est propriu cascia macumeresa, no? Custa est cascia macumeresa, non che tenet inghirios, non che tenet intarsio. Fuit sa sa cascia chi si teniat Po sa doda, no? Po sa doda. Chi si teniat a intro de sa camera 'e lettu. De sa stanza 'e lettu, e innoi c'est unu. Tenimus su brassolu, su pitzinnu cun sas fascas e totu su chi serviat po lu fascare. E infati innoi c'est su girellu po cumentzai a scapai a pei, a scapai a pei, e poi innoi puru una bella cupa non mancat mai, e poi pitalis e totu cantu cussu chi srebiat intzandus in custu aposentu 'e corcai. In dogna domu ci fiant totu custas cuadrus de santus, de cosa. Cali funt is santus chi innoi funt? In Macumere su patronu est Santu Pantaleo. Santu Pantaleo. Chi ddu bidimus igue. E sa festa fortzis prus sentida est Sant'Antoni, chi tenimus su monte, chi ant dedicadu a Sant'Antoni, prima si tzerriat Monte Sas Coas e poi dae cantu ant fatu su Sa crèsia est dedicada a Sant'Antoni e l'ant giamadu Monte Sant'Antoni. Trexi diis de festa si fait. Si faghent trexi dies de festa. A sa batòrdighi die si che calat a bassu, torrat in bidda su santu, acumpanzadu a pè dae sos caddos, dae sas banderas, dae sos òmines in costume e dae sa zente chi lu 'atit a palas. Bene, duncas innoi in custu bellu aposentu 'e corcai, bella custa boveda e totu sempri totu in linna, e eis torrau a bogai totu po fintzas a s'impiantu eletricu e cumenti si fadiat e cumenti fiat una borta, no, cun is filus intreciaus e s'interrutori in bachelite e totu cantu, bellu bellu diaderus, eis fatu unu traballu mannu a nai sa beridadi. E tui m'as nau prima ca beniant, chi candu benint is becius, is antzianus e totu cantu, Mancai ddi benit unu corpu a su coru poita s'arregordant medas cosas chi ant biviu, ma chini est su visitadori ca benit innoi in custu logu de is artis antigas a biri propriu ita teneis innoi aintru? Poita tui as nau tremila e passa cosas in espositzioni, chini est chi. Su visitatore mediu est generalmente sun sos pitzinnos de iscola, medas Isperamos de ddu torrare a bìere. Ispereus. Medas bortas benin in beranu, incomintzat sa gita e li contamos apuntu comente si viviat unu tempus. E poi fintzas italiano e straniero chi chi sun de in zona chi andan dae su mare a s'internu de sa Sardigna. Medas bortas paris cun sa gita de su Trenino Verde Una una frimmada la faghen in su museu. Ah, beni, beni, beni. E duncas, insoma, est una ocasioni manna po meda meda genti. E duncas nosu cumbidaus, cumenti fadeus dònnia cida, poita nosu beneus innoi in custus logus ca stugiant diaderus cosas, cosas bellas, cumenti su nomini etotu de sa trasmissioni cosa nosta, E si cumbidaus a benni innoi a Macumere a connosci custu custu logu e totu is cosas ca ci funt chi contant is fainas antigas. E invecis si boleis sighiri un'atru atobiu cun Cosas Bellas, sa puntada chi sighit s'at a portai a Ossi, duncas in Logudoro, in su Museu Etnograficu de Ossi ca dd'ant torrau a oberri de pagu e duncas c'est sa possibilidadi de connosci totu is trastus, is ainas e fainas de traballus antigus de Ossi e de totu custa zona. S'at a atobiai Baingio Cuccu ca est su diretori de custu museu e duncas eus a connosci beni in custu palatziu baronali antigu de Ossi is cosas bellas ca funt stugiadas in custu logu. Deu torru gràtzias a Sergio ca m'at acumpangiau e totu is sòcius de sa cooperativa Esedra. Gràtzias a bois. Gràtzias e duncas benei innoi a Macumere, benei a connosci custu logu e inveci sa prossima puntada aturai·si·ndi in domu e si castiai sempri a noioras de a merì e sempri de dominigu. Gràtzias a totus. Custa atividadi est stètia realizada cun s'agiudu de sa Regioni Sarda, Imprentas duamilla binti duamilla bintunu, Lei regionali bintiduus duamilla dixiotu, artìculu bintiduus.